Hello students, let us continue to study about respiration in organisms. So last class we just did a brief introduction about how Bujo went to meet his grandparents and when he ran, the rate of his breathing was more and we learned how breathing is a part of respiration. So today we learn about why do we respire. Now, in chapter 2, you have learned that all organisms are made of small microscopic units called cells. A cell is the smallest structural and functional unit of an organism. Each cell of an organism performs certain functions such as nutrition, transport, excretion, and reproduction. To perform these functions, the cells need energy. Even when we are eating, sleeping, or reading, we require energy. But where does this energy come from? Can you say why your parents insist you should eat regularly? The food has stored energy which is released during respiration. Now, in this paragraph, it is told that all of us are made up of माइक्रोस्कोपिक यूनिट्स विच आर कॉल्ड एज सेल. तो सेल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है हमारे जीवन में. तो वो सेल क्या करता है? इट विल परफॉर्म वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शंस. कौन कौन से फंक्शंस पूरे करता है? न्यूट्रिशन, ट्रांसपोर्ट, एक्सक्रीशन एंड रिप्रोडक्शन. तो इन सेल्स को उनका कार्य करने के लिए चाहिए होता है एनर्जी. दे रिक्वायर एनर्जी. सो दे हैव सेड दैट व्हाई आवर पेरेंट्स टेल अस दैट वी शुड ईट प्रॉपर्ली. क्योंकि जब हम खाना खाते हैं दैट टाइम द फूड विल get converted, will give us energy. So this food has stored the energy and which will be released. वो जो एनर्जी हमने खाना खा के जो गेन किया था वो जब हम रेस्पिरेशन करते हैं that time it will be used up. Therefore, all living organisms respire to get energy from food. During breathing, we breathe in air. You know that air contains oxygen. We breathe out air which is rich in carbon dioxide. तो हमें मालूम है कि जब हम हवा अंदर लेते हैं तब हम हवे में जो ऑक्सीजन है, ओके, वी विल टेक इन दैट एंड व्हेन वी ब्रीथ आउट हम कार्बन डाइऑक्साइड जो भी है वो बाहर छोड़ देते हैं. So the air we breathe is then transported to all the parts of the body and ultimately to each cell. तो जो भी हम हवा अंदर ले लेते हैं during this respiration process, जब हम breathe करते हैं तभी वो सारे हमारे हर एक पार्ट जो भी है हमारे बॉडी के उसमें जो भी सेल्स है उसमें पहुंच जाता है. So in the cells, oxygen is the air helps in the breakdown of food. The process of breakdown of food in the cell with the release of energy is called cellular respiration. So, what is cellular respiration? The process of breakdown of food in the cell with release of energy. तो जब भी हम ये जो खाना खाते हैं वो जब ब्रेक डाउन होता है और एनर्जी रिलीज करता है तब हम उसे कहते हैं सेल्यूलर रेस्पिरेशन. एंड सेल्यूलर रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन द सेल्स ऑफ ऑल ऑर्गेनिज्म. तो ये सेल्यूलर रेस्पिरेशन जो होता है सारे ऑर्गेनिजम्स में होता है, ऑन ऑल द ऑर्गेनिजम्स. सो नाउ इन द सेल द फूड दैट इज ग्लूकोज is broken down into carbon dioxide and water using oxygen. When breakdown of glucose occurs with the use of oxygen,
It is called aerobic respiration. Food can also be broken down without using oxygen. This is called anaerobic respiration. So here there are two important things which we have learned. First, when the breakdown of glucose occurs in the presence with the use of oxygen, that is called as aerobic respiration. And when the food is broken down without using oxygen, we call it as anaerobic respiration. So breakdown of food releases energy. So this is one equation which they have given. Glucose in the presence of oxygen will give carbon dioxide, water and energy. You should know that there are some organisms such as yeast that can survive in the absence of air. So they are called anaerobes. जो organisms बिना हवे के रह सकते हैं उन्हें हम कहते हैं anaerobes. So they get energy through anaerobic respiration. Now, in the absence of oxygen, glucose breaks down in alcohol and carbon dioxide. Okay, so ये anaerobes में क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है वो ब्रेक डाउन होता है विदाउट ऑक्सीजन. तो उनके प्रोडक्ट्स में क्या होता है, अल्कोहल, carbon dioxide and energy. We do not get water in case of anaerobic respiration. Then our muscle cells also respire anaerobically, but only for a short time when there is temporary deficiency of oxygen. तो हमारे जो मसल्स के सेल्स होते हैं वो भी कभी कभार एनाएरोबिक यानी कि विदाउट द प्रेजेंस ऑफ एयर वो भी होता है, बट थोड़े से बिकॉज मे बी देयर इज ऑक्सीजन की कमी की वजह से होता है एनाएरोबिकली. Then during heavy exercise, fast running, cycling, walking for many hours or heavy weight lifting, the demand of energy is high, but the supply of oxygen to produce the energy is limited. Then anaerobic respiration takes place in the muscle cells to fulfill the demand of energy. तो जब हम ज्यादा साइकिलिंग वगैरह करते हैं तब क्या होता है, we will require more amount of energy क्योंकि more amount of energy is being spent, तो ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होगा. तब क्या होता है, तभी तो हमें ज्यादा मिलता नहीं है. तो that is the time there is anaerobic respiration which takes place. So then, have you ever wondered why you get muscle cramps after heavy exercise? The cramps occur when muscle cells respire anaerobically. The partial breakdown of glucose produces lactic acid. The accumulation of lactic acid causes muscle cramps. So we get relief from cramps after a hot bath or a massage. तो जब भी हम बहुत सारे एक्सरसाइज करते हैं तब क्या होता है, जो ग्लूकोज होता है वो प्रोड्यूस करता है लैक्टिक एसिड, और जब भी ज्यादा लैक्टिक एसिड हो जाता है तब क्या होता है, इज दैट वी गेट मसल क्रैम्प्स. सो बिकॉज ऑफ दैट तभी जब भी हम गर्म पानी में डाल देते हैं और वी मसाज दैट पार्ट, व्हाट हैपेंस आफ्टर सम टाइम बिकॉज ऑफ ब्लड सर्कुलेशन it becomes proper. So because of that the supply of oxygen will become, it will get sufficient amount of oxygen, and then the cell which is now the muscle cell which is undergoing anaerobic respiration will undergo aerobic respiration. So this was all to do with why do we respire. Thank you students.